Croeso aton ni ganolfan gneifio Meirion y man y sioe fawr. Un o'r rowndiau terfynol pwysica yn cymryd lle fan hyn ar un o bryd. Pwy fydd pencampwr Cymru ydy'r cwestiwn. A fydd o'n stondin un Gareth Lloyd Evans. Fydd o'n stondin dau Richard Jones cyn pencampwr byd a pencampwr Carfan y byd ar hyn o bryd. Fydd o'n Gethin Lewis o Garfan Datblygu Cymru. Fydd o Dylan Jones a ti newydd yn Nebo ar y stondin rhif 4. Neu ar 5 fydd o'r pencampwr byd presennol Gwiel Lloyd Evans. Neu yn y pendraw na ar 6 Matthew Hot Dogs Evans. Dyna'r cwestiwn sydd ar feddyliad bob un o'r bobl sydd yng nghanolfan gneifio Meirio lle mae'n orlawn ar hyn o bryd a mae'r sylw i gyd ar y llwyfan wrth i'r bechgyn yma gyflawni'r ornes o gneifio 20 o wyn ac welwch chi fan hyn Gareth Lloyd Evans fanna yn gorffen hyn 5 Gwiel Lloyd Evans i brawd o fan hyn 2 brawd yn cystadlu yn herio i gilydd fan hyn am bencampwriaeth Cymru ond ar hyn o bryd y cyflyma o ddigon efo 18 o wyn yn dod allan rwan ydi Dylan ti newydd Nebo 3 fanna wedyn Gethin Lewis mae hwn wedi disgleirio yn yr heriau blaenorol ar y gylchdaeth yn ystod y misoedd dwytha yma ac wedi tyfu mewn y poblogrwydd wedi tyfu mewn aeddfedrwydd o rannu sgiliau gneifio ac yn siŵr o gyrraedd y brig rhyw ddwrnod ac yn cynrychioli Cymru ar hyn o bryd yn y garfan datblygu. Dyma ni bencampwr y byd Gwiel Lloyd Evans, Gwion Grigor o Llansannan ydi o ond yn ôl a ni ar sylw ar 4 i Dylan Jones. Sbiwch arno fo, mae wedi wydio fel watch a mae'r egni na sy'n seithi allan o'r llwyfan yma ar hyn o bryd i'w teimlo trwy'r gynulleidfa i gyd ar hyn i'n sgrechian a mi dewis y aelod ar y llwyfan yma. Richard Jones, wastad yr aelod tawel o'r gystadleuaeth, ond wastad ond y dim yr un cywira ei drawiad. Gwiel Lloyd Evans i partner o yngharfan Cymru fan yna yn Golden Shears yn yr Alban allan o fo ar gyfer yr oen nesaf sef yr 19 oen. Ond mae Dylan Jones un ar y blaen iddyn nhw i gyd ar hyn o bryd. Ydi o fynd i orffen yn gyntaf. Mae yna un arall allan o'n 19 sy'n allan gen Gethin Lewis. Felly sbiwch chi ar y ddau yn nhw drawiad am drawiad a mae Gethin Lewis un oen y tu ôl i Dylan Jones. Mae o'r rhagorol o gyflym a dweud y gwir a llongyfarchiadau iddo fo ac mae'r profiad na mae o wedi gael yn teithio'r byd yn creifio yn dangos ar hyn o bryd. Mae'r canolbwyntio yn llwyr. Dydyn nhw yn sylweddol i bod yna neb arall ar llwyfan ond nhw hunain ar hyn o bryd. Yn nhw yr wyn, yr rampis na, y cyfer corlan yn dweud, Graflin arall o Tina, dyna fo ti, mewn o fo, 1, 2, 3 rown y cwmpwn o a bydd Dylan Jones yn pwysau fod yn goch a mae o'n ennill ei poblogaidd iawn o ran cyflymdra.